Di ambo kok dapek adiak ambo lakinyo Sutan ciek se. Biaso pariuak jo sanduak tu nyo, supayo samba ko jan anguih, iyo dikacau samba tu jo sendok dalam kuali. Sapandai-pandai awak mangacau samba, kecek mama rumah, iyo balangkang jo sendok jo kuali biaso tu nyo. Jagolah jan sampai kuali pacah, sendok patah. Ya kan? Anak Sutan lah barampek, lah gadih-gadih, sabanta lai ka baminantu. Ha. Saba se Sutan lai yo, lah duo kali mah, kecek mak rumah. Ayo, kecek. Ndak lamo lah tangka lah dia jatuah carai. Lah bara? Ah, lah tigo. Lai buliah jo baliak lai? Eh, ndak. Ha. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, apak sudah tu, kayaknyo gantan. Jan capek nah, tarabo jatuah carai. Nah. Lah carai tigo, ndak bisa lai. Kiro jando ko tambah rancak dicaliak. Nyo lah pakai badak Avon, kukunyo sirah, bibianyo sirah, rambuiknyo ijauan. Ya kan? Nyo pakai parfum nan maha tu. Basalisiah jo awak di Pakan Kamih tu sangka. Ya kan? Nyo sadang bali lamang limo kaum nan sagadang dorom tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Ayat yang saya baca tadi terdapat di dalam surat Al-Anfal ayat 30. Ayat ini ada asbabun nuzulnya, penyebab turunnya. Apa penyebabnya? Kaum muslimin, orang kafir Quraisy atau musyrik Quraisy melakukan makar, tipu daya untuk membunuh Nabi. Kemudian kaum muslimin, setelah mereka itu matang melakukan musyawarah dan tidak diketahui oleh orang Islam, namun tipu daya mereka itu dikalahkan oleh Allah. ويمكرون, mereka menipu daya untuk membunuh Nabi, Allah menipu daya pula. والله خير الماكرين. Tipu daya Allah ndak bisa dikalahkan oleh tipu daya manusia. Ayat ini mungkin jarang dibaca oleh manusia, kecuali yang taat dan beriman. Berapa banyak tipu daya semenjak Nabi Adam dilakukan oleh umat manusia sampai kepada Nabi Muhammad, sampai sekarang tidak ada Allah itu yang kalah. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Adam, anak beliau namanya Qabil. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Nuh, istri beliau dan anak beliau Kan'an. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Lut, istri beliau. Dan yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Musa, Fir'aun. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Ibrahim, Namrud. Nah, baca ayat ini kembali, baca Quran kembali, baca sejarah yang Al-Quran itu 2/3 lebih itu isinya sejarah. Tidak satu pun penipu daya itu yang menang. Nah, di nagari awak itu lo nan terjadi kini. Dilakukan tipu daya untuk membacking narkoba. Dilakukan tipu daya untuk membacking judi online. Ya kan? Lah bajalan batahun-tahun. Ya kan? Kemudian dibukakkan oleh Allah sekarang. Dengan terjadinya seperti itu, walaupun manusia ko bisa sarupo sampo, sampo kan licin, Pak. Itu buihnyo banyak. Ya kan? Tapi para jamaah yang terhormat, dengan buih dan busanya yang banyak itu, dia yang menjadi licin dan dia yang tergelincir. Ah, ini yang dimaksud oleh Allah, "Wa yamkuruna," lakukanlah tipu daya. "Wa yamkurullah," Allah akan menipu daya pula. "Wallahu khairul makirin." Kaum muslimin, ada ndak terjadi di nagari awak itu kini? Nah, jadi banyak orang, Pak, dengan kekuasaan, dengan kedudukan, melakukan tipu daya, katanya akan mulus saja. Kalau nan baiak ditolong urang mandoakan, Bapak. Kalau nan baiak awak lakukan, nyo doaan urang. Nde, mudah-mudahan usaho apak ko bak pasang masuak muaro, bak pucuak di lancaan, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cuncin subang lah buliah, nak pacar bini nan dapek. Mungkin semua orang akan mendoakan begitu, kalau usaha itu usaha yang baik. Kaum muslimin, kalau kito caliak kini, bapak-bapak, oknum-oknum yang terlibat sarupo itu tu, lah sarupo kayu rabah. Kayu kalau tagok, Pak, banyak batangnyo tampek basanda, ureknyo tampek baselo, daun bakeh balinduang kapanasan, tampek bataduah kaujanan. Tapi banyak kayu gadang ko ndak tahu, nan manimpo kayu gadang, Pak, apo? Nyo ndak ado tapijak lai tu. Karano nyo tinggi. Tapi dia ndak sadar, suatu saat akan didatangkan Allah angin puntiang baliuang, angin limbubu, angin topan, topar tornado, topar lanino, bermacam-macam namonyo di lua nagari. Apobilo kayu lah rabah, baralah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ah, sudah tu nyasal tu. Ah, begitu manusia ini. Karena apa? Ndak mau membaca sejarah. Sejarah yang akurat itu ada di dalam Al-Quran. Ah, Nabi itu lai sampai tabunuah dek urang Quraisy? Tidak. Kenapa tidak? Karena dikasih tahu oleh Allah. Caro Allah magiah tahu, ah. Ambo samaso ketek dulu, Pak, diaja ka sawah ka ladang dek urang gaek. Sambia mamangkua sawah tu, Pak, tu banyak baluik dapek. Indak sangajo mancari baluik awak tu. Tiok dibaliakan tanah tu, tanah sawah nan lunak tu, kalua baluik. Ah, kalau kini ndak ado co itu lai. Kenapa? Karena tanah itu sudah kena pupuk kimia, sudah kena racun Thiodan, dan segala macam racun. Maka kena kimia itu dia ndak subur lagi. Malah sawah dalam ndak ado kini lah, Pak. Dulu ado sawah inggang dado ko awak tanam, Pak. Kalau ari ujan-ujan awak mangkua sawah tu, sudah mamangkua tu ndak tangguang banyak makan. Lamak makan. Baluik dapek lah tu. Jadi baluik nan ado kini itu ndak di dalam sawah lai, Bu. Pailah ka Piladang, pailah ka Tanyuah, ditaranakan urang lai, Pak. Babuek tampek khusus, bagiahnyo makan. Di dalam sawah ndak ado baluik. Iya kan? Jadi nan namonyo zat kimia, tanamannyo rusak. Jadi apak-apak kaum muslimin, pagi-pagi tu nasi lah makan walaupun saketek, jan mi jo. Lah banyak paruik nan bapotong, Pak. Ndak kalua buang aia tu, mi tu mambaku di dalam. Karano nyo kimia. Alah banyak paruik urang nan bapotong tu. Iya kan? Akhianyo potong abih, di siko buang aia. Bakaluan di rusuak tu. Urang kan banyak. Makan tu? Ndak, makan mi salah. Makan, makan mi salah. Iya kan? Jadi yang namanya kimia ini, tumbuh-tumbuhan pun rusak, talua baluik punah dinyo, dan bagi kita, kita makan. Ado sopir-sopir, Pak, ya kan? Diacok bajalan malam, minum Supradin talua, minum M150, minum Kratingdaeng. 45 umua tu, usus tu lah putuih. Karano makanan tu tajam, minuman itu tajam, putuih-putuih usus ni. Urang dulu mah ado itu panyakiknyo, Pak. Nan nyo makan pagi tu nasi. Sudah tu minum kawa, biko sadang ka sawah, pisang batu baabuih, diagiah karambia, diagiah garam saketek. Tu minum kopi paik. Ndak baguno. Kopi paik tu ndak pakai sariang tu doh, bakacau sadalam galeh tu. Jadi, kutiko ambo ketek dulu, dek acok maawai baluik sadang ka sawah, tangan ambo ko jo kaki ambo ko dibutie, Pak. Tambah lamo, tambah banyak butie ko. Lah malu lo awak pai sekolah. Aba caro mailangan butie tu, ya kan? Dikikih jo kiki nan mulo tumbuah tu, tu diagiah spiritus jo kunyik. 2 hari matinyo. Anak-anaknyo tu mati sadonyo. Urang Quraisy, kapia Quraisy, maliek agamo Islam nan dibao Nabi kutiko tu samo jo butie tumbuah di tangan. Induak Islam tu sia? Rasul. Maka Rasul itulah direncanakan dibunuh. Kalau induaknyo ko lah dibunuh, nan lain takuik lai. Akan matang rencananyo tu. Anyo kumpualah petinggi-petinggi Quraisy. Nan eselon sajo, nan staf ndak buliah datang. Nan datang tu pakai kokarde, ya kan? Dan mempunyai disiplin ilmu spionase yang luar biasa. Ndak buliah sembarang urang. Yang bisa berbahasa tidak dengan bahasa biasa, tapi bahasa kode. Namonyo tu. Alah bakumpua urang Quraisy tu basamo-samo di suatu gedung yang tidak diketahui oleh Nabi, ndak diketahui oleh orang Islam. Pamimpinnyo tigo Abu, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Nan tak sato cek Abu Tungku sajo. Apa kata pemimpin rapat ketika itu? "Kito pangaan Muhammad. Kalau dipadia jo nyo, samo Muhammad ko jo limau dialahan bandalu agamo awak dinyo beko. Kito pangaan inyo," cek. Kelompok-kelompok orang yang rapat itu melakukan diskusi, ada yang mengatakan Muhammad itu ditangkap, dirantai, dimasukkan ke penjara. Itu rencana. Yang sekelompok lagi mengusulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diusir di kampuang, ditinggian janjangnyo, ditinggaan sacaro adaik, mati indak dijanguak, baralek indak dituruik, disisihan. Karena dua usul tadi, maka dilakukanlah pemilihan. Nama suaro nan banyak biko, itu usul nan ka dipakai. Sadang urang mamiliah-miliah ko, Pak, tadanga urang manyumpah di lua. "Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek ko," cek. Ya kan? Sirah talingo Abu Lahab danga. "Caliak kalua pilah, tangkok sia nan manyumpah tu." Caliak di pintu di lua tu, urang gaek duduak, badannyo lah kuruih, kapalonyo boleng. Kalau di kampuang ambo dibaso boleng. Di Padang disabuik urang botak. Ndak ado abuaknyo, lai licin kapalo tu. Ah, tu bibianyo di ateh ko pakai kumis, pi tigo alai di suok, tigo alai di kida panjang, samo jo lele dumbo. Matonyo celek sabalah. "Pak, tanyo ciek, Pak," kecek petugas tadi. "Lah lamo Pak duduak siko?" "Sajak kalian mulai rapek tadi, ambo lah tibo." "Lai tadanga dek Pak sabanta ko urang manyumpah?" cek. "Baa lo ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah mah," cek. "Baa mangko Apak sumpahi kami?" cek. "Kalian ndak bataratik, sagaek ko ambo, ah. Lah ambo ketuk-ketuk pintu ingin masuak ka dalam. Tapi ndak ado kalian baniaik nak mambukak pintu tu," cek. "Tu mangko ambo sumpahi." "Apak sia?" "Nan ado di dalam ko pemuka-pemuka Quraisy, Pak. Orang yang luar-luar biasa ilmu politiknya. Dan ini rapat rahasia. Ndak boleh sembarang masuk. Apak dari ma? Ado undangan untuk Apak." Galak urang tadi, "Ambo datang ndak karano imbau, tibo ndak karano panggia, datang sorang sajo. Rasonyo di ambo ndak ado nan rasio doh," cek. "Ambo tahu rapek kalian ko kan ka manangkok Muhammad ndak?" cek. "Kalau ndak buliah ambo masuak, ambo pulang lai," cek. "Cuma rapek kalian ko gagal, gagal total. Ambo imbauan ka urang Islam, ambo kecek ka Muhammad." "Baa mangko tahu sia, Pak? Ya, ambo lah tuo ko mah, Yuang." "Bara umua Apak?" "Jan ang tanyo lo umua ambo lai. Dari angkuang gaek ambo. Angkuang lo dari angkuang tu, tu angkuang lo dari angkuang tu, angkuang lo dari angkuang tu lai, tu angkuang lo dari angkuang tu, angkuang lo dari angkuang tu. Ah, gaek jo ambo lai," cek. "Ma nan gaek Apak jo angku kami Adam?" cek. "Alun ado si Adam tu lai. Ambo lah 6000 taun umua ambo tu. Jadi ambo lah gaek bana. Dan ambo lah lamo barencana mambunuah Muhammad ko. Sabab inyo nan paliang disayangi dek Tuhan. Tapi ambo ndak punyo kawan, gagal taruih. Pambantu-pambantu ambo juo gagal. Ah, tadanga di ambo generasi muda yang bersemangat seperti ini, ingin melenyapkan Muhammad, timbua darah mudo ambo baliak, tu mangko badatang ambo kamari," cek. "Ka karajo samo jo kalian. Bah, ndak buliah jo ambo masuak," cek. "Ah, kalau itu, lain sabandera Apak jo kami, masuaklah." Ah, iko kabanyakan nan nyo tiru di urang politik, Pak. Pandai manyanyuaian diri, samo jo cacak kubin. Ya kan, dima inggok, ah, sarupo itu kuliknyo. Tu namonyo. Dima nyo inggok, nyo sasuaian kuliknyo itu. Sabanta lah berkenalan jo Abu Lahab, jo Abu Sufyan, jo Abu Jahil. Lah akrab se. Ah, kato Abu Lahab ko, kok baitu, baa nyo kawan-kawan? Baa, Pak? Dek Apak ko lah gaek dari awak, nyo lah pangalaman dari awak, kok inyo se jadi pemimpin rapek, jadi ketua, baa? Ya kan? Ah, mako basamo-samolah urang Quraisy ko maangkek iblis tu jadi ketua. Jadi nan datang tu iblis menyamar wajahnyo sarupo urang. Kini lai ado juo ko, bantuaknyo bantuak urang, tapi parangainyo parangai iblis. Ado? Ado. Ya kan? Nah. Untuak malinduangi kejahatannyo, kawannyo nyo bunuah. Kan samo jo iblis. Akhirnyo tanyo ambo lai, kalau iblis dijadian ketua, lai ka salasai nagarinyo? Indak. Jadi awak kok ka maangkek ketua, ketua sajo, Pak. Caliak urang jan berhati iblis. Nan saelok Nabi Muhammad ndak ka ado urang tu. Tapi minimal jan maancuakan nagarinyo jo sifat iblisnyo. Kadang-kadang kuniang dek kunik, lamak dek santan, Pak. Dek urang nan ka diangkek ko banyak pitih, walaupun nyo ndak jujur, inyo nan tapiliah. Nyo sogok urang. Ah, nan bengkok nan naiak, nan luruih nan tabanam. Kalau managak marawa tu lah batua co itu mah. Nan luruih tabanam, nan bengkok naiak. Kalau indak, ndak rancak marawa tu. Tapi kok ka maangkek ketua, nan bengkok ko nan ka dibanaman. Nan luruih nan ka diangkek. Alah inyo mamimpin rapek, Pak, sampai di ma rapek kalian sajak pagi, Pak? Kami merencanakan, Pak, Muhammad ko ditangkok. Sabagian kawan mausulkan diusie. Ma nan rancak, Pak? Sajak pagi kalian rapek lai, lah abih aqua bara kotak. Lah abih lo kue. Ah, itu isi rapek kalian. Ndak ambo tarimo tu, kecek iblis. Kan? Yo potong sapandapek urang tu iblis, Pak. Pak, duo usul kami, Apak tulak se kaduonyo, kok ditarimo ciek, Pak. Ah, co danga di kalian, ambo ndak sumbarang mangecek doh, cek. Kalau Muhammad tu ditangkok, nyo lapehan dek Tuhannyo baliak. Tuhan nan ma? Nan kecek urang Quraisy kan. Itu nan digantuang di Ka'bah tu, kecek Abu Jahal. Iya kan? Ah, kato iblis mamotong, "Itu patuang tu pandie," cek. "Patuang ma bisa manangkok urang," cek. "Kalian nan eleh," cek. "Nan Tuhan tu Allah." Paniang Abu Lahab, Pak. "Pak," kecek, "Apak kan mambantu kami. Ah, Tuhan Apak, Tuhan Muhammad lo, ma nan iyo?" Nan Tuhan tu iyo itu Allah namonyo. Allah yang menciptakan saya 6.000 tahun yang lalu, dan Allah yang menciptakan Muhammad. Dan Allah yang menciptakan alam semesta, dan Allah juga yang menciptakan kalian sekalian. Itu kepala Abu Lahab. Jadi, iblis ini bukan mengingkari Allah, Pak. Cuma ndak patuah ka Allah. Nyo maku batuhan ka Allah. Malah di akhirat nanti, Pak, iya kan? Nyo balapeh diri dari urang-urang nan nyo goda. Balapeh dirinyo, Pak. "Inni akhafullah," saya takut kepada Allah. Jadi, iblis hanya mengaku bertuhan, tapi ndak patuh kepada Tuhan. Manusia kiro-kiro ado ndak meniru iblis? Agamo Islam. Urang Minangkabau lo lai. Tingga di Luak Nan Tuo. Luak Nan Tuo tu di ma tu? Di Tanah Data. A lambangnyo tu? Kuciang. Luak Nan Tuo lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai. Tinggi pangaruah bawibawa, kuniang partando kapanangan. Jadi bendera Batusangka kuniang, bendera Luak Nan Tuo. Nan kaduo, Luak Nan Tangah, simbol sirah harimau campo, barani karano bana. Ah, tu Luak Agam. Tamasuak ambo dilahiakan di sinan. Ba mangko Agam namonyo tu barasa dari agamo, luak kurang, urang sinan banyak pareman lo tu, ko harimau lambangnyo. Nah, Luak Agam kurang agamo. Itu dulunyo kecek urang gaek, entah iyo, entah indak. Ado lo ambo tanyo, luak ko artinyo sumua. Ado urang gaek ngecek, kurang. Ah, iyo luak, Cik. Ah, luak, Cik, tu artinyo kurang, Cik. Luak, Cik, Cik, kurang, Cik. Jadi bisa sajo artinyo sumua, bisa se kurang. Ah, kito caliak Tanah Data ko, Pak. Iyo kurang tanah nan data siko, itu-itu se nagari tu. Kito turun dari Pasia Laweh tu, Pak, sampai ka Pagaruyuang ko, ndak ado nan data ciek tu. Iyo kan? Ah, nan katigo, Luak nan Bonsu. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Urang sabananyo nan mangarajoan inyo dapek namo. Iyo kan? Ah, itu dek sabanyo. Apak kan lai tahu sate danguang-danguang. Aco apak tanyo nan mambuek sate danguang-danguang tu, iyo urang Danguang-danguang atau urang ma? Ndak, Pak. Urang Bukittinggi, urang Agam. Tingganyo di Danguang-danguang. Mangko tasabuik sate danguang-danguang. Baitu jo sungainyo, Batang Agam, nan dapek aianyo urang Pakumbuah. Itu hebatnyo urang Sabah, kan. Kalau urang sangka ko cadiak candokio. Lah bara rektor di Unand satau ambo tu urang Padang Gantiang banyak. Ya kan? Nah, ini, Pak. Orang pintar-pintar. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Ya kan? Atau Golkar, nyo ambiak lambang tu sangka ko. Ya kan? Manang panjang sajo salamo 32 tahun. Ya kan? Dan tiga bupati Tanah Datar, yang dua sudah meninggal, yang satu belum. Itu dari Golkar ketiga. Pak Masriadi Martunus. Atau ambo lah diundang samaso baliau tu alun pensiun, ambo lai wirid BKMT kabupaten. Karano wirid tu hari Sinayan, tapaso diantuan ambo sudah wirid tu ka Padang. Sabab ambo ka karajo bisuak. Diantaan dek oto dinas kantua bupati. Ah, sudah tu Bupati Pak Sadik, sudah tu Pak Irdiansyah Tarmizi. Ya kan? Jadi, satiok nagari di luak nan data ko, Pak, lah ambo tampuah ngaji. Ndak ado nan indak lai. Sampai ka Puncak Pato, Batu Bulek, Kawai, Aua Duri, Balai Tongah, Satangkai, Tapi Selo, Tigo Jangko, alai. Lubuak Jantan. Ha. Cuitu jo siko Limo Kaum, Baringin, Sungai Tarab. Ha. Situmbuak. Malah Situmbuak tu maso ambo ketek tu, Pak, tu takuik bana ambo. Kato urang cindaku banyak sinan. Kiro ndak ciek jo cindaku sinan. Rumah rancak-rancak sinan. Cindaku tu lai tahu ang, ba biai. Iduangnyo ndak babanda je. Tu tangannyo panjang sabalah je. Kalau mandanguihnyo jadi rimau je. Ambo tanyo nah di Situmbuak tu ndak ado, tu curito mitos tu mah, Ustaz. Ha, tu dia. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ditangkok Muhammad tu nyo lapehan dek Tuhannyo baliak, kato iblis. Kalau diusia, Bapak? Ha, batanyo ambo ka kalian. Beko kalian mangecekan ambo mamveto karajo kalian ko ndak? Muhammad tu sia kalian agiah gala dulu? Al-Amin. Abang ko kalian agiahnyo Al-Amin gala. Iyonyo memang jujur, Pak. Sajak jadi rasul ko akidah kami nan ka nyo tuka je. Dahulu anak tu elok bana mah, jujur, ndak pernah bohong. Kami agiah galanyo Al-Amin. Ah, itu je. Muhammad tu urang jujur. Kalau diusianyo pindah ka nagari lain, batambah banyak kawannyo. Kalau batambah banyak kawannyo, beko kawan tu masuak Islam. Batambah banyak urang Islam, batambah banyak urang baco Quran, wirid pangajian, salat bajamaah, azan, itu raso ka pacah gandang talingo ambo mandanga, kecek iblis. Jadi, baa nan rancak, Pak? Bunuah sajo, kecek ambo nan ka kalian danga. Jan diusie, jan ditangkok, bunuah sajo. Ambo beko maatur acara tu, cek. Ya kan? Salasailah rapek, ya kan? Abu Lahab ketua, Abu Jahil sekretaris, Abu Sofyan bendahara, ketua satu iblis. Urang kalera sasadonyo. Keputusan rapek, Muhammad dibunuah. Ayat tu kalau kini dibaco, Pak, raso-raso baru turunnyo. Kok kito kaikan jo nan tajadi kini di nagari awak, kan? Raso baru ayat tu turun, padahal lah lamo. Ah, turunlah ayat ko. Disampaikan Nabi dek Allah. Acu itu Allah mambukaan rasio urang kafir Quraisy. Kalau baitu, baa ya Allah, engkau harus hijrah, Muhammad. Karena memang engkau akan dibunuh. Ke mana aku hijrah? Ke Madinah. Yasrib namonyo dulu. Kalau ambo pindah, ya Allah, umat ambo tantu tingga, ibo ambo. Umat engkau tu dulu pai, engkau kudian. Jadi, ndak awak lari dulu doh, kecek Allah. Ah, dulu maso gampo 2009, Pak, ah, gubernur lah tibo di Solok ni, nah. Lari. Kan? Ah, nan bagak wali kota Padang ka tapi lauik tu tagak, Pak. Bapidato sinan. Jadi, pemimpin ko jan lari dulu, tu gadang sarawa awak tu. Dilindungi rakyat awak tu. Ah, pindahlah urang Islam limo-limo urang malam. Tapi Umar bin Khattab mamohon ka Rasul, "Ya Rasul, ambo bukan manyalahi aturan. Cucu ambo ka ambo dukuang baduo. Kemudian ambo ka mambawa kambiang lo agak duo ikua. Iko kambiang ko kasayangan cucu ambo. Jadi ambo mulailah hijrah ambo ko di siang ari, lah malam ari beko ambo mandok." Lai ndak baa, kato Nabi, "Ya Rasulullah, doakan sajo ambo," cek. Umar tu memang bagak, Pak. Indak bagak batinju sajo, Pak. Umar tu ka lalu dari simpang rambatan tu, ado simpang Gobah namonyo. Atau dari Ombilin naiak lo Ibilih. Tadanga dinyo Umar ko ka lalu sinan, mainda Iblis ko, Pak. Cuitu Umar tu. Takuik Iblis. Kalau Umar nan kini nyo iriang taruih Iblis, Pak. Atu Umar bin Khattab. Nyo dukuang cucu, hanyo tawaf dulu di Ka'bah. Lai nyo intai ko Umar ko ka pai kama, itu bisiak-bisiak urang Quraisy, tadanga dek Umar ko. Ah, nan kalian bisiakan. Kalau ndak lamak dek kalian, baresokan nak daro lai iriang lah ambo, cek. Kan? Ambo memang ka pindah ka Madinah, bukan takuik dek kalian. Tapi dek cinta Allah dan Rasul. Ndak talok lah urang Quraisy mairiangan Umar tu dapat. Kaum muslimin, bapak ibu, para jamaah, lah ilang-ilang se urang Islam ko, Pak. Babisiak-bisiak urang Quraisy ko. Beko Muhammad lo ilang lai, ndak jadi nyo tabunuah. Kito kapuang rumahnyo lai. Suatu malam dikapuanglah rumah Nabi. Lah matang nah acara tu rasonyo ka mambunuah Nabi. Sanjo-sanjo madeko ko, tibo Jibril ka rumah Nabi. Kalau Jibril tibo tu ndak nampak dek urang Quraisy tu doh. Iya kan? Ah, kato Jibril, "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika. Jangan tidur di tempat tidurmu malam ini." "Di ma lalok?" kecek Nabi. "Tidur engkau di tempat Ali, di tempat tidur Ali." Jadi, Ali tidur di tempat Rasulullah. Kenapa? Ketika itu Rasulullah ndak punya istri. Istri beliau sudah meninggal, Ibu Khadijah. Alah baganti jo Ibu Aisyah, tapi Nabi alun pulang. Alun pulang ka rumah Ibu Aisyah tu. Nyo ketek umuanyo baru, badannyo lah gadang. Apa kata Nabi kepada Ali? "Ali, malam kini rumah awak ka dikapuang. Tantu urang Quraisy kok nyo dobrak pintu awak, nan nyo tuju tu dipan ambo, untuak mamaku ambo. Amuah ndak engkau manggantian lalok di siko, ambo di tampek tidua engkau, batuka awak. Salimuik indak?" kecek Nabi. Kalau awak Ali, bah. Ndak lanteh angan ambo doh, ya Rasulullah. Kok nyo pakuak sajo kapak beko dari ateh tu, ambo nan ka mati. Tapi Ali tidak begitu, Pak. "Ya Rasulullah, saya mau. Andaikan saya meninggal, dibelah kepala saya oleh orang Quraisy, terserak darah saya, berpisah nyawa saya dengan tubuh, nanti tanah yang disiram darah ini akan bicara bahwa Ali bin Abi Thalib gugur dalam membantu hijrah Nabi." Aco itu semangat pemuda Islam hendaknya. Ndak mancilok cubadak sambia barundo lah. Nyo barundo kecek urang, cubadak habis. Ah, cubadak indak lo garah panjangnyo di tu sangka tu. Cubadak sapanjang tabek. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kaum, rupo urang Quraisy ko indak lo talok dinyo mandobrak rumah Nabi. Cu itu Allah maliaro Nabi, Bu. Rumah Nabi tu kok didobrak indak kuaik gitu doh. Nyo palapah kormanyo. Ya kan? Nyo tunggu sajo di lua. Lewat tangah malam, kiro-kiro 1.30, tibo Jibril baliak. "Muhammad, kito barangkek." Kata Rasulullah, "Urang Quraisy ko sadang bajago-jago. Kito baco sajo surek Yasin," kata Jibril. Baca surat Yasin ayat 1 sampai 9. Tibo di ayat nan ka-9, Nabi kalua lai. Urang tadi, Pak, lah minum kopi ginseng, kopi luwak. Iya kan? Tapi kutiko Nabi lalu, mato tapiciang sadonyo. Badan ndak bisa manggarik. Muncuang tangango. Hanyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. "Sanang sakalian, ambo ka pindah," cek Nabi. Jadi, kalau awak takapuang dek musuah, kita dalam berjihad fi sabilillah, takapuang awak di musuah, baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Buya Sayuti Katab, Pak, urang Lubuak Binturun, Padang, beliau dulu kan tantara Hizbullah. Bulando ka manangkok Hizbullah ko, Pak, nyo naiak saga musajik pakai sepatu, Pak, nyo pijak salapiak. Anan urang lah bi pai tantara lain, Buya ko takalok. Iya kan? Ha, nampak Balando masuak ka dalam, ndak ka bisa lari dia lai. Iya kan? Nyo konsentrasi sajo lai. Baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ndak nampak di Balando tu, Pak. Nyo turun sajo lai. Ha, salamatlah ambo, diselamatkan Allah. Nah, tapi kita terkepung memperjuangkan agama Allah. Kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan baco itu. Awak sebagai kepala rumah tangga, paemosi bana. Saketek batangka jo urang rumah, jatuah carai. Den carai rumah kau. 3 bulan sasudah tu, alun sampai idah lai, pangana lah, anu lah baliak. Ya kan? Ha, dipinteh-pinteh bini ko di jalan, japuik lah den lai. Alah dipaelok dah mintuo baliak. Lah elok lah baliak. Rujuak namonyo. Ndak sampai nikah doh, karano idah alun sampai. Ha, lain lo agak satahun, lah bacakak lah liak. Marabo lo, jatuah lo carai je lai. Di apak kalau ado tarabo tu ka urang rumah, jan carai jatuahan, ambiak cucu dukuang ka laman. Nah, tu dia bituannyo. Lalok yo nak, jan banyak parangai nak. Doa apak inyiak panyaba yo nak. Kok ndak ado ang lah jak sari, nenek ang ko den tinggal lah ko, Mat. Ah, jatuah lah carai sakali lai. Lah duo. Atau lah dipaelok lah di mak rumah baliak, Sutan. Bapikialah Sutan nan katibo yo. Di ambo kok dapek adiak ambo lakinyo Sutan ciek se. Biaso pariuak jo sanduak tu nyo, supayo samba ko jan anguih, iyo dikacau samba tu jo sendok dalam kuali. Sapandai-pandai awak mangacau samba, kecek mama rumah, iyo balangkang jo sendok jo kuali biaso tu nyo. Jagolah jan sampai kuali pacah, sendok patah. Iya kan? Anak Sutan lah barampek, lah gadih-gadih, sabanta lai ka baminantu. Ha. Saba se Sutan lai yo, lah duo kali mah, kecek mak rumah. Ayo, kecek. Ndak lamo lah tangka lah dia jatuah carai. Lah bara? Ah, lah tigo. Lai buliah jo baliak lai? Eh, ndak. Ha. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, apak sudah tu, kayaknyo gantan. Jan capek nah tarabo jatuah carai. Nah. Lah carai tigo ndak bisa lai. Kiro jando ko tambah rancak dicaliak. Nyo lah pakai badak Avon, kukunyo sirah, bibianyo sirah, rambuiknyo ijauan. Ya kan? Nyo pakai parfum nan maha tu. Basalisiah jo awak di Pakan Kamih tu sangka. Ya kan? Nyo sadang bali lamang limo kaum nan sagadang dorom tu. Ndak ado lamang di tampek lain nan sagadang lamang limo kaum ko doh, Pak. Ado. Alah, kode-kode lo liak nan padusi ko manaruah ati lo ka suami ko baliak. Ha, bacari kesempatan naiak pukul 11 malam ka rumah jando ko. Nyo kapuang dek pemuda. Pemuda tahu. Ajan dibaco lo surek Yasin. Ndak ka mangkuih nyo tu doh. Manyarah se lah lai. Jadi, surek Yasin tu untuk memperjuangkan agama Allah, kita terkepung, baru itu dibaco. Ah, baru sinan di tangah tulang pungguang namonyo. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari, tasabuik di namo, taimbau di gala. Sesuatu itu disesuaikan apa kegunaannya. Mor jo bauik kan samo basi tu, Pak. Tapi kalau salah awak mangunci, baa daratnyo? Lecet. Ya. Ah, kama Nabi, ah, itu nan dimukasuik dek Allah, wa yamkurullah. Allah manipu daya urang Quraisy tadi. Ah, koko kan ndak nyo baco dek urang-urang, Pak. Hanyo lakuan lo nan sarupo urang Quraisy tu baliak. Ya kan? Nan kecek inyo mambunuah urang, rahasionyo ka tatutuik. Tapi samo jo mandok di baliak rangkiangnyo. Rangkiang tu kan dak ado nan badindiang sampai ka bawah doh, Pak. Iya kan? Kapalo tasawok sampai di pinggang, kaki nan tampak ko nan ditungkai urang. Kini itu salah sajak sudah disidang. Sasa tibo tu, Pak. Tu. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kama Nabi pai lu? Pai baliau ka rumah sahabat utama Abu Bakar Siddiq. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Abu Bakar. Di Abu Bakar ko rupo lah takantuak tadi, Nabi tibo surang jawek salam tu nyo kuok. Begitu kuok muncuangnyo tangango, hanyo sumbek sakali jo pungguang tangan. Ya kan? Jadi kalau kito kuok, Bu, jan dibukak nah muncuang tu laweh-laweh. Masuak setan ka dalam. Nah, ndak setan sajo, Bu. Awak lah gaek ko, Pak, kalau kuok tu gak tahan daguak ko dia. Ado, Pak, ndak amuah lai, nyo lah ganjia awak lah gaek ko, Pak, ndak amuah babaliak bitu sajo. Ndak mau baliak ka bawah, eh. Adiak ambo sanak bapak sabatang ko saperti itu. Bapaknyo nan tuo, bapak ambo adiak bapaknyo. Tahun 55 lahianyo. Kuok tu, ndak amuah lai ka bawah ambo tu. Itu sia. Apo ilo ka rumah sakik tu. Ah, tu awak lah gaek ko, cek, Pak, jan diputa-puta pinggang. Kan ado anak muda sambil duduak, pinggangnyo. Nah, awak lah gaek jan, Pak. Ndak babaliak pinggang Apak tu lah itu. Minyaknyo ndak ado lai. Ah, tapaso lo dibawo ka Barulak lo. Nah, baru nyo uruik urang sinan. Alhamdulillah, Abu Bakar, saya terbebas dari pembunuhan, diselamatkan Allah. Sekarang kita jalan ke Madinah. Engkau yang menemani saya, itu kata Allah. Anak-anak ambo lah buliah pai, ya Rasulullah. Alun, awak se baduo. Ambo jagoan anak ambo lu, ya Rasulullah, bapitaruah ambo. Jagoan anak nan paliang gadang. Namonyo Abdullah. Inyo urang apo, Bapak? Diplomat ulung, anak Abu Bakar kan. Dapek dinyo ilimu ayahnyo kan. Abdullah, iyo, Yah. Kami ka barangkek jo Rasulullah malam ko ka Madinah. Kok bara ari ka sampai, nan jaleh dimuloi jalan. Orang Quraisy terkecoh. Mereka pasti ndak bersenang hati. Engkau selidiki, ya nak, apa kegiatan orang Quraisy, sudah mereka itu terkecoh. Jadi, ya. Tu dijago lo anak nan padusi, nan santiang mamasak. Pandai mambuek tunjang urang kapau, randang urang gurun, kan? Santiangnyo, lamang limo kaum. Namonyo Asma. Asma, baisuak kami mandok dulu di Gua Sur, antaan makanan ka sinan dih. Jadi, ya. Tu dijago lo anak nan padusi ciek lai, Aisyah. Aisyah, engkau istri Rasul. Rasul belum pernah pulang ke rumahmu. Jaga kehormatannya, nak. Ayah akan pergi dengan beliau. Jadi, ya. Tu dijago lo tukang gubalo kambiang, namonyo Amir. Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami yo. Insya Allah, kecek Amir. Kalau diapuih jajak tu ndak nampak arahnyo. Anak baliau batigo, pambantunyo ciek, patuah ka sano. Kok nyo jawek jo bahaso Minang lah kecek ayahnyo tu, kiro-kiro itu katonyo. Ayah, sabanyak kato-kato ayah bapitaruah ka kami, tu samo jo padi boneh satangkai, indak saincek jo nan ampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo pangubak. Jo tangan kanan ambo ganggam, jo jari manih kami punjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat di kanduang badan, ndak kami kalupoan pitaruah ayah tu doh, yah. Kok jo bahaso Minang baitu, anak Abu Bakar ndak jo itu lo ngecek tu doh. Awak ka bajalan jauah, anak patuah, sanang ndak ati? Sanang raso disiram aia mawar nan bak diureh pati santan. Iya kan? Sanang ati tu anak patuah-patuah tu. Pai Nabi, karano ari lah ka manjalang subuah, mandok di Guo Sur lah. Sabalum masuak guo, kato Abu Bakar, "Ambo pareso lo, ya Rasulullah, kok ado beko kalajengking di dalam ula?" Pareso dek Abu Bakar, lai indak ado. Guo Sur tu ambo cubo masuak, Pak. Ambo kan 160 tinggi ambo ko nyo. Indak tamuek tagak lah. Kalau lalok, indak bisa munjua. Tu sampiknyo. Ya kan? Tapi Nabi, dek ati baliau tu dakek jo Allah, walaupun dikaja musuah, dek latiah bajalan, tibo dalam Guo Sur tu lansuang lalok lah. Atu urang dakek jo Allah. Jadi ambo kalau sadang mangaji ko, ado jamaah lalok, ndak tasingguang ambo. Itu tando atinyo sanang tu, dakek jo Allah. Kalau urang atinyo ndak sanang tu, ndak amuah matonyo lalok. Banyak pikirannyo. Urang takalok tu tambah barek, tambah barek jo badannyo, ya kan? Masuaklah Abu Bakar ko maangkek kapalo Nabi ko, nyo latakkan ka ateh paonyo untuak jadi banta. Atu barek-barek jo, masuaklah tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang. Kironyo lubang ko lubang kalo, Pak. Nyo gigik, naiak bisonyo ka ateh. Ka dijagoan Nabi sadang lalok, ko sakik ndak tahan. Titiaklah aia mato baliau tibo di muko Nabi. Tu tangek aia mato, tasintak Nabi. "Kenapa engkau menangis, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, Rasulullah, ambo manahan sakik. Titiak aia mato ambo." "Sakik dek a?" "Digigik kalo, ya Rasulullah." Nyo kabek dek Rasulullah jo sorbannyo sakali, supayo biso jo naiak ka ateh. Tu nyo turiah kaki tu. Ya kan? Ha, nyo campakan darah biso tu kalua. Tu nyo betuan ampu jarinyo. Ya kan? Ha, nyo ubekan kana luko tu. Karena Rasulullah memohon kepada Allah, sehat kaki Abu Bakar. Jadi aia mato ko rupo, Pak, ado ampek macam mangko kalua. Partamo, manahan sakik. Kaduo, galak talampau asik. Kalua jo mato tu. Nan katigo, rusuah. Nan kaampek, aia mato buayo. Atu induak-induak nan banyak. Saketek manangih, saketek manangih. Nan manangih antah. Padohal awak nan salah manangih, yo. Tu aia mato buayo tu. Di mana manangih Abu Bakar ko lai? Sakik jo Abu Bakar, baa mangko manangih engkau? Ambo cameh, ya Rasulullah, awak tatangkok lai. Baa itu? Talingo ambo mandanga ratusan kaki madok ka guo ko, Rasul. Nyo pareso ka dalam, tatangkok awak. Kata Nabi, "La takhaf." Jangan takut. "Innallaha ma'ana." Allah beserta kita. Sudah Nabi mambaco itu, lawah basarang sakali, Pak, di pintu guo tu. Nyo buek sarang tu di lawah. Lawah ko kan ndak lamo buek sarang dari aia ludah tu nyo, Mak. Tu ko ndak tagok. Sarang lawah tu, gunonyo dinyo tu untuak manjariang makanan. Iya kan? Kalau rangik tibo di batang lawah tu, tasangkuik, Bapak. Tapi kok kumbang nan lalu ka batang lawah tu, ndak batang tu se nan putuih tu, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Acu itu jo undang-undang hukum dibuek urang nan banyak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Kan? Kalau manciluik buah coklat, kanai satahun 2 bulan. Marampok uang negara. Ha, ya kan? Banyak ndak basuo sajo. Ndak basuo tu lai tahu, Pak, sababnyo tu. Nyo bagi pitih tu jo urang nan ka manangkok. Tu nyo ndak basuo nyo, Pak. Itu. Itu di nagari awak ndak ado tu, di Amerika tu. Tibo urang Quraisy nan, kito caliak ka dalam ko aja. A nan ka dicaliak ka dalam, cek kawannyo. Bab itu, kalau masuak Muhammad ka dalam, tangga lah batang lawah ko, cek. Ko batang lawah ko utuh, cek. Begitu Allah memelihara. Ndak jadi urang tu masuak doh, Pak. Padohal Nabi di dalam. Pai sajo lah. Lah jauah urang tu, beko kalua lo Nabi baliak. Lah bara kali Nabi salamat. Jadi dalam hidup ini, Pak, kebaikanlah kita lakukan. Kalau kebaikan nan dilakukan, Pak, itu balasannyo paling randah 10. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Kalau kita berbuat baik, paling tidak balasannya 10. Banyak dari itu bara? 700 kali lipek. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Dan bisa lebih dari itu, tidak terhingga balasannya. Tapi kalau mambuek nan buruak awak, Pak, ya kan? Ciek dibuek, ciek balasannyo, Pak. Baniaik awak nan buruak, dinasihatinyo dek nak kawan, ndak jadi awak mambuek nan buruak tu doh. Dapek pahalo jo awak ciek, Pak. Begitu penyayangnya Allah. Jangan ditiru urang Quraisy itu. Setiap hari berbuat baiklah. Apa kebaikan yang bisa kita lakukan? Balasannya 10 kali lipat paling rendah. Paling tinggi tidak berhingga, ndak bisa dihitung. Begitu rahmat Allah kepada orang berbuat baik. Kalau orang berbuat buruk, rencana tu dipatahan dek Allah. Dipadia, dipadia, dipadia lo. Ha, ko dibuktikan dek Allah. Akhirnya orang tu menyesal. Nan ka taniayo tu ndak ciek-ciek. Anak awak dibuli urang lah tu, Bapak. Buli namonyo kini. Iya kan? Nah, itu yang ambo katoan tadi. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang bagian cibia sakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu dia. Jadi berbuat baik ajalah. Lah duo kali Nabi diselamatkan Allah. Tu bajalan lah baliau baliak. Ya kan? Tibo lo urang mangaja 100 urang. Tapi nan anak buahnyo, nyo suruah baranti. Ah, katonyo, "Itu ndak Muhammad tu lah, salah kaja awak mah." Bangko itu katonyo, nyo ingin mamiliki hadiah ko banyak untuak inyo. Beko anak buah ko diagiah sabara sukonyo magiah. Ya kan? Ha, namonyo serakah. Sampai kini urang nan model iko ko serakah tu. Nah, urang tu namonyo Suraqah bin Malik. Anak buahnyo duduak ka kemah baliak, nyo kaja sorang. Nyo pakai padang, dia jago berkelahi. Inyo maayunan padangnyo ka ateh, tapaleset kaki kudonyo. Jatuahnyo dari kudo tu baguliang-guliang, tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang baliak, tibo di tumik Nabi. Kok awak Nabi, bah? Itu ditijak sajo lah itu, ya. Itu tandonyo awak pandandam. Nabi indak. Nah, mun Nabi mijak anu, Pak, walau urang tu ka mambunuah inyo, nyo jagoan. Ya kan? Bisuak ko kok ka latihan naiak kudo jo Surakah, pai ka Bukik Gombak basangka dek. Jan dakek nan sampik ko aja. Ah, diubek di Nabi tulang rusuaknyo tu. Sehat dengan izin Allah. Ah, kato Surakah tu, "Muhammad, indak curito urang se engkau elok laku doh. Ambo mambuktikan kini. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau. Tapi begitu ambo KO, malah engkau membantu saya. Muhammad, selamat jalan ke tempat tujuanmu yang baru. Kami barundo siko. Kalau ado musuah mangaja nan lain, kami nan ka mambabatnyo." Jadi barubah kawat lawan jadi kawan. Kalau awak pamaaf. Nah. Di kok ado urang malarian bini awak, Pak, maafan se lah nyo. Katuju na dang bini den ko aja. Iyo dah aja. Ah, baolah. Bia den cari nan lain. Aden tahu lo kalau lah amuah bini den lari jo urang, tando ndak katuju den. Tapi aden kan salah ko dah lah, lah den maafan nah. Piang paliaronyo yo aja. Gadang pahalonyo, Pak. Berbagi. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh masyarakat, niniak mamak, imam khatib, qadi tuanku, bilal, dan para tuan guru, seluruh buya-buya dan ustad-ustad yang hadir malam ini, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Allahumma gfirli. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.